ka koe konga tolu, ka koe konga ni o wha o kuhiwai ke kamata. Koe ki make he beia, polokalama o ki make. I he polokalama po Lotu Fakafeta'i koe ni. Pea toki hoko atu le vaia, i he himi, hoko ai koe ia ai polokalama koe ni, o ku whahoko atu he whiawhini. Ai e tau toki hoko atu ai pe mei ai. Koe pe whatau kei, i he polokalama koe sea. Ange koe ia na e whaikai e lawe. Mo whahoko ai e polokalama e Kātoanga. O tau kau whakataha i pe ai. I heni he Falelotu Centennial, o e seasu e sirana tau taina Tonga. I loto Nuku'alofa. O whahoko atu ai ai Lotu Fakafeta'i. Koe o mea mai peka pau mo mea mai he tau live stream ai TBC, Tonga Broadcasting, he whoki ki he Broadcom, FM, he live stream pe whoki ki he tau ai ko Facebook mo tau YouTube. O watu ai whamafola o e Lotu Fakafeta'i o e whiawhini. Ko e himi uraki e lau ia e kolotilita ufi pentani. Ko e Kolisi tuku. Egu mimi ko e ngahi polokalama e whakahoko pe ehe kau Kolisi tuku. Egu ko e whaifatongia e whiawhini ko e mimi ko e kau ta'ua ia. Egu kolotilita mei hauma. Ko e taha kau Kolisi tuku, tene lau ai himi uraki. Ko sela fi haki fi nau, tene lau e same, e ko same ua fitu ia. Pea ko lotu, e whahoko ia, e he tarekita e ngahi ngau e whakalau maari e sasui sirana tau taina Tonga. Whai whikau toke tāna tari ai niu mei tolu. Oku mei ke whaka koloa aki e polokalama. Ai polokalama ko tope. Ai Kolisi. Pea ku kauai. Ai kau whaifatongia ko ia he siasi. Ai siasi siriana tau taina Tonga. Pea e whahoko ai. Pea mo e polokalama ai. Ko e tu ia taimini. O mo mea mai ke tau whamafola. Tau kau whakataha tu i he hoa koe ni. Mo e whatauanga pe uku. O le rei atu pe. Ai polokalama o tau iai he whiawhi. Iai pe mo e hange koe nau kamata pe ke whahoko atu. I he polokalama e whiawhi. Whawhau pito e ngai kau hiwa. Unau i heni. E kau whakataha. I he polokalama o e pōni. Ko e sea o e polokalama e koe nau lawe ki ai. Whai whikau wala motu palu. Mei Australia. Taki mai kau Kolisi tuku koe a Australia. Ka koe sea ia o e whiawhini. E kamata rewa e ngahi hiwa. E riu takitaha e ngahi kau hiwa. E kamata pe Australia. Hoko ki Falelotu, hoko ai ki Nusila, wahe kolo uruaki, koe kauiwhi e Kolisi Tuku'aho, hoko wawau, pea me kauiwhi e Kolisi Salote. Aia koe takai uruaki ia, tena o hiwai, pea kahiri e nau takai uruaki ko ia. E tau ki ai rewa e koloa e tō, mei he Palestina o e kautaha hako tutuku ai Kolisi ko Salote. Ka koe tahi ni Kuini o Tonga, Kuini Nanasipau'u. Ke hiri ia, pe toki whairewa ai hiwa mo e ngahi rea. Ai koe takai re vai hono ua, koe hiwa mo e ngahi rea. E toi takai hono ua e toi kamata pe Australia, hoko mai ai a Falelotu. Pe koe rea uruaki ko ia, ko Miss Kylie Bryden Smith. Ai a koe pule a ko ia o e ko ia MLC ko ia asene aini o whengau aki whataha ia pea mo e international school ko ni class ko ia ai Kolisi ko Salote na whengau aki ko ia
I he whakarere ai ngahi silapa e ako pia mo whetokoni aki. I he Kalasi International. Ai Kolisi ko kun Salote. Pia ko iai ko e tau hoko pe he ai pe. Ai tau polokalama. Ko e ulaki rea ia. O kihenia ki nau tolu ko ia me he api ako ko ni ai MLC me i sene. Ai ko se ai ni o e ko sirio ai ako anga ko ia. Ko Miss Kylie Bryden Smith. Pahiri e hoko tai pere a honoa. E whahoko ia e whafofonga o e korisituku ko ia ai a Australia. Ko Fusi Watekin. I he whiawhinia. Pea hoko ai mai rewa e hiwa a wawau. Hiwa a wawau, pea to e hiwa rewa mo wahe kolo i ena tagai honoa. Hoko rewa e rea whika tolu. Kuke hange rea taritari mo e koloa. O e polokalama e Falelotu. Ko rea koe e whahoko e toke tā halahingano tua kolo rohorua. Ai koe whafofonga ia e korisituku ko ia anusila. Hiwa rewa ai hifi mo e kau hiwa e korisikun Salote. Pea pehe foki ki he kau hifi ai korisiko tupou. Pea toki whai rewa hano whamao popo e Falelotu e he sea ape. E whai whikau wala motu palu. Pea toki hiwa whakatahataha kātoa rewa i ngahi kau hiwa. I he Hallelujah Mount Olives a Beethoven. Ai e tataki pe moia e he kauhiwa koe korisituku a Australia. Pea toki himituku rewa, e lau ia e tāpaita whangupo motulalo, e tāhai e kau korisituku, pea mo e keresi he sea, pea whaswhakafonua, pea tutuku rewa, ai Lotu Fakafeta'i ko ia o e whiawhini. Ko ia ko e anga ia o e hoko mai pe, o e polokalama, e tau whanonga moia i he Lotu Fakafeta'i, o e whiawhini. O e taimini, au mo mea mai he tau ngahi ata, o maa opo mai e whakanofnofo e ngahi kauhiwa. I megu nau nofo i pe ngahi sea koni i saione o au ki mui. Aia, e nau hiwa pe me ho nau ngahi turiki. Whaapo ene ku maari e ngahi hiwa. Ai ngahi kau hiwa, o ku whakahoko i he whiawhini. E koe konga pe whokene o e polokalama o e Centenary. Ai au tau iai. Ia koe e whiawhini, hake pe mumea i ai ahoni, a tau kamata ki e whakawhamiri, ko hoe uia o e Centenary. O e tahine Kuini o Tonga, Kuini Nanasipau'u, mea heni i saione, e whakalanglangi, i he Lotu Fakafeta'i o e whiawhini. Tau pehe ko hangahi momeniti meheni, hange ko ulawe, kamata ki e hiwa ko ia, na talanoa ki ai, e whai e ana whiwhita o tai. E tā ngā uae.
tolu I kelesi o ofa. Tolu I kelesi o ofa. Ko ana fifita o tai. Tataki pe Ngā ko tau tu hai tia fini. Ko olo ngea o fulu maua himi. Hono ua himi. Ko e whetu ngingi lau. Ko e whetu ngingi la mua. O kune lefi whanua kotoa. Ko pehe ai pehe o kuingoa. Ke kawe ngā ki au. Ko e whetu ngingi la mau. Si whetu, tok whetu. Ko e whetu ngingi la mau. Tama wholau he hanga mai, koe kawe ngā ki lang. O we uli ha mea kehe, ngahi kawe ngā whakahe, ke kawe ngā ki au. Kolo ai au, kana nofo masiva whau. Koe mo ui au ai tuputupua, kana mate he talango fua.
es whakasi. Koe lelei le ngau e ki ai, koe lelei pe ai kakai. Koe halanga wholau pe ia, koe whonua au monu ia. Si whetu, tok whetu, koe whetu ngingila mau. Ke Falelotu, ke kamata ke Kātoanga, Lotu Fakafeta'i, Senituli e Kolisi Salote. Ua fulu mawhitu e ngai same, ka mea a te evita. Same ua fitu, te ulau pe me no ura ki ke nima. Ko si hoa waku mama mo whakamo ui, te mana wahe ke hai. Ko si hoa wae kolo e ku mo ui, ko hai te kiki ai. E unu ke te awa e kau whai ko vi ke kai hoku kakano. A whenga mai hoku ngahi whiri. Ka whamamahi mo ngahi whiri, nanau humu peto. Nea ngana whai mai hako ngakau, wakura tohe kai mana wahe. Nea ngā tuu ke te awa e tau, nā moia te whalalape. Pau kore mea si hoa mea pe taha, koia pe te ukumiki ai. Ke unofo he whare si hoa, aha katoa e ku mo ui, si ofi e whakawhawha e eiki, mo whakalau roto ki hono parasi. He tene fufua i hono maru, i he aho e kovi. Tene ufi i he toi anga hono teniti. Koe maka, tene hiki au ki ai. Amen. Salote. Piana ke tamai al la mari mauni on. To tolwa fifion ko to beta. Fetai him ko mau sa me ai Fakamanatu mai e pona ke kokoia sisu ai kavenga folau. Kokoia fetu ngingi la. Talamai he folfola e fiafini. O ke whakaofa be ai a whiana ia. O mau loto lahi, o mau
tai te ki heu ke whakawhawha pe koe. Whotu koe langi, whotu koe māmani. I ka ha sio ke hanga pe kia koe pe. Pea osi hangahi kuonga. Te mau kei toa pe i e awhianga. Mea e tangata ekpreseni e malanga whaka eiki o e Centenary ke kokoe e whai taki anga. Kokoe o mau mui ki ai. Kokoe ia o mau kawenga wholau aki. Pea behea e whawhetai, pa mo e whawhetai o maulau maari e. E hange pe koe koloa malanga o e ane uhuna. Tala ki e siasi, pe tala ki e whanua, pureanga, a e tonga kotope. Koe Kolisi ko Kuini Salote, koe manawa ia. E mau Salote pe a whāpāpakia i ta koe tupuanga ia. E mau whamalo ai ki a whiana. Koe nāu ia mo e tuku whaholo e pureanga whakatui, ko pau be ke whelawe i pa mo e tui, pa mo e Kuini. E whai tūtūni pe a ane a whi. E he, tama ko tupo ulu aki. Koe Kolisi ko tupo. Koe Kolisi ko Tonga. Singa e koe ongo tangata, koe huafa pe o tupo. E koe tānoa ki he kau whewhine, kono nau pe ia. Ko Kuini Salote lupe pau, Kuini lavinia, Kuini halai wal mata aha. Pe ko Kuini Nanasipau'u. Ko nau pe ko ia, o mau whawhetai ai ki he a whiana. Ka i he taimta tau ai pe, nā behe ko e hou e ki pe, nai mauwhanga maari e ke a ko. I he ni a kolo tirita, tau hiwango furu mātolu. Ko se laeni, tau walungo furu mā fitu. Tau paita ko e tau walungo furu mā nima. Nau i wawaulahi sāpate ko e whewhine ia ko ofa. Tala noa ko e tau tea mātolu. Pa ko e tānoa ia o e Kolisi ko Kuini Salote. Tala mai na e whenga mai bea ofa me rei mātua. Ko e tala ia ko e apia ko ia. Pa ko e kawe i ngā ia. Whaampe ke hu ki ai. Hanai nofo atu pe he api, kaunga api, halawaha kolo, hanga atu ki he Kolisi ko Kuini Salote. Kanai tau pe tol. E singa ko pau ke wholau tahi mai ia he aho e ua pe tol. Pe toi whoki, wholau tahi he aho ua mo tol. Kai kene matu e kina. Kai mālo moa eki e whotu Kolisi. Pea mālo e whakakoloa e Kolisi. E kau tāhine Kuini o ngahi kua ngā. Kai kia hao whai, me malanga whakaeki ane nai. O tu ai whanua, ko e poupou e kau tāhine ni. Ia mau whawhetai ai, talamai he wholwhola, sāme o e koko e ai maka, koko e ia ai makamana. O ke haere holobe ko e ia o turia aho kakai. Pe ko e palahame, pe ko aisake, pe ko seko, pe ko e nau keri pe woke, punai vai. He ko e makamana o mui pe. Pe o mahu whawhetai, mau whamao popo pe, mo e malanga whakaiki o e ahon. Mahalo sisu ko koe e makalau i kuonga. Tā i ko mawhoa mautoro. Ma whahi. Ai makana, mautoro. Mōre ai ho mau wā.
Maai e mau whakarieria. Alo e mau tata. E mo e Kātoanga. Ko mau whanonga ia mai tauelangi. Pe koe haa pēa e whatongi a whakalangi o tua. Tāpu haa pēa Fakahōifua o tua. Haere mai la maari e maani on. Tā ke kina ak mau tōl. Pa mo e o wau kotoa pēa o e pōni. Lang ia pēa ai a whion. Wafa beho alo, sisu kalais kako mau whambo ui. Amen. e fiafi o e Fakafeta'i, o e Fakahōifua, pia mo e Tukupa. O uki ai ki tau tolu, ke tau kamatai ai Fakafeta'ia o e otua mafi o hange ko e same o e fiafini. Ko e mahuinga o e tau kauwhakataha i he Kātoanga o e tau e te au ai whanonga ai Kolisi ko Kuini Salote. O ku awhio ai o tua i ho tau lotolotonga, ko e tamai, ko tua ko e alo, ko tua ko e laumari e ma oni oni. Whakapapai ki he kere o e lotu, o whai mea i e whakahohaa o e aho Kuini. Tapu ke na awhiwhio, ke tamatui tupo wono, ki he tāhine Kuini, Nanasipau'u, ka koe Palestini, o e kautaha ko tutuku, o e Kolisi, ko Kuini Salote.
Tau ke Princess Kalauni, tu pautoa ulkalala, ke Princess Kalauni, sinai takala Tuku'aho. Ke Princessi Angelica la tu fui peka Tuku'aho, pa moe fui lupe o Lotu Palasi. Tuku pe mua ke u whakapapa ki he Palestini ako, ka o mai pule ako o Kolisi ko Queen Salote. And my respect to our friends, especially Miss Kylie Pryden-Smith, and all the teachers and group who are here from MLC School, Sydney, Australia. Welcome. Ia koe ia whakaapa-apalahi ki he kau wako tutuku ko Toape, me he ngahi whanua muri, pia mo tongani whoki. Ia pē ki he ako lolo Tonga, o tau kau whataha i he ahoni. Fakafeta'i he koe laumaria ia o e ahoni, ko tau ngahi le o e hiki aki ai hiva mo e whakamalo. A koe mahu inga ia o e po lotu o e po ni, o kui kai koe whakamalo, koe fakafeta'i. He koe whakamalo e whaingofua pe ke whai e he taha ki he taha. Koe whakawheta'i, koe tānaki ho tau loto, ho tau wiwi mo whakakaukau, pea talaki ki mamani, ai ongongo lelei o o tua, o ku tau hiki, hono koloria. Ko ia u whakakoloa aki ai ki tau tolua e kau hiva e fitu i he pō Kuini. Ia kou lawe i pēko ia tek mō tolu ai polo kalama. O ki hene kau hiva a Australia, tēnau tataki atu a raki o hiva. Hiva a Falelotu. Kau hiva a Nusila, vahe kolo uluaki. Kau wifi ai korisko tupou. Vahe whanua vavau. Pea moe kau wifi ai Kolisi ko Queen Salote. E kai ke toi whakahoko atu ai polo kalama, e hiri ai takai uluaki, pea tō ai koloa o e whiawhi Kuini, pea tō hoko atu ai takiua ai kau hiva i he pō Kuini. Whakapauna e loa aho mou teu ka hiva e tolu mo whā, te tau takiua pe he pōni na whaiwhange kua tau aho ia. Kai ke toi whakaloa, whakawhea a Australia, ka mata ai hiva whakawheta'i o e pō Kuini. Lea tari whaiwhekau palamot palu, ka koe sea ia o e pō Lotu Fakafeta'i o e whiawhini. Te tau kamata ki a Australia. Hange ko ia o whakaongo atu. Ko e whaihiva, ko Ameria tongi lawa whietonu, e tataki pe whoki a e. Ka koe hiva Kuini, e tataki atu e ana. Whiwhita o tai. Ai uraki hiva, uraki takai, hu ki hono ao moe hiva. Australia.
e kamatai au e takai uaki. Au seleria. Nofo i he whare o Siova, tataki e whaihiwa ko ana fifita o tai. Ko liwe ni takai uaki te tau hoko ki Falelotu. I he taimini, pea hoko mai anu sila. E ko Falelotu, ko nau hiwa ko e Senituli o e Kolisi ko Salote. Falelotu, whaihiwa ko Ameria ufanga. O i heni whata hai pe foki pia mo uraki mata moala. Kai pe foki ki a Majesty kawapalu fas. Te mau tokonia.
kauhiva a Falelotu, nana whakahoko atu hiva whiawhia Kuini, pēr te tau hoko atu mihin ke kauhiva a New Zealand. Ko kauhiva a New Zealand ko e whaihiva, ko te hina sistauta I veituna, pēr kona tolo na unang hoko atu. Ele pega hiva kona New Zealand e hoko atu ke vahe kolo whikaolo aki, pe hoko atu ke kauwhia Kolisi ko Tuku'aho, vahe whanua vava'u, pe kauwhia Kolisi ko Salote, pe doktore vahe koloa me tahine Kuini Nanasipau'u, vahe ko Centennial.
o Senituli, o whaihiwa pe mo kontakta. Hoko ten ke hiwa a Falelotu uruaki, Fakafeta'i, ai ko e whaihiwa, e ko kontakta ko lavinia tuipulotu.
to me mai ka hiva ga Lotu Fakafeta'i. Hoko atu ni hiva ka wife Kolisi Kotupo, power and the glory. Fai hiva conductor, fai Fakahō elo ni niu. Mari e whakengahi kau hiva e pōni, pia mahinu na nau te teula ki e pō hiva Kuini. O e Kātoanga e Senituli, o e Kolisi kon Salote. Kolisi Kotupo, the power and the glory.
Kahuba kauifia ko risko tupo power and the glory fahiva kantaka faifika o elo manio Maria o pitipa elo mai na professional. Wai whanua wawa umweni koe na uhiwa ui au fahiva o Cecilia Soakai. Hangi koe na ulawi kia nai Maria o pito angai ka uhiwa pea o kufu ilonga pifoki ai professionali ai ifu. Whāwhanau wā ui mai ia
Ta hoko atu ke kauifi ai Kolisi ken Salote. Mo me mai foke ngai hiva maari au pito mai no na teu ke po hiva poni. Ko hiva ko ne Kolisi ken Salote ko Fakahōifua. Ko hiva ko Samiwela atiola.
hoko atu ia e heifi ai Kolisi kun Salote fai va ko Samuel Atiola ko Fakahōifua. E tau hoko atu ingi hiva Australia sa utata Australia Senituli fa opea moe whaka tunga whasi moe whai hiva ko siaki ali. Maari e whoke ai ngai kau hiva pek mahino pena nau teu lahi ki he po hiva e Kātoanga Centennial ko skun Salote.
pea mai ki he poto he anga sa utata Australia, Senituli na nauhiwa ia tu. Fatu ngafasi mo fahiwa. O e fiafi koe ni. Koe mea hene ai tahine Kuini Nanasipau'u. Ke whakakoloa ai whiohianga o e pō koe ni. Kolisi tuku kou kore atu, mou taritari mai o tau paspasi i he fiafini, ki he parestenia e kautaha ki tuku ai kolisi ko Kuini Salote. Kia whakamore pe, tahine Kuini, ke tō mua hakoloa, mai whine mātua kolisi tuku o kolisi Kuini Salote. Ko Tongatapu pe moe Falelotu o tua. O whai ai e lotu. Mai whakawhiangai. Ke o tua o tauhi ke a Tonga. Sea o kou kore ke ngā e aki pēa tala whakatapu nā ke whai. Kai ata ke te au. Ke wahe atu. Ai Fakafeta'i o tuku I hokloto. Ki ha aho mua pō pēni. Nai tai amanikin. Koe pō Lotu Fakafeta'i. Ka ku whai he ngahi hiwa ai Fakafeta'i. Ka pau te tau wakai ke kamataan. Nai kai ke ako ia whawhinea. Nai hanga pe ke hou e tangata. Ka nai whakawhina ngaloa atu po. Ke ako ia whawhine. Pea koe ahoni. O tau Fakafeta'i ke o tua koe Centenary ai Kolisi ko Kuini Salote. Koe ku whie whakahaa atu pē. Ai kua ngoi koe Centennial mo sea I he komiti nai whakotutu o Centenary. Koe fuuiwi koe fuuiwi mei whe, ke malawa ai e ngāo. Ke malawa ke wholau mai e o tumuri, ma ngai vai whonua. Ia taimi, o pōpō uri e ngai wheitu I mamani. Na nau tala mai kia te au. Te ke Kātoanga I Majesty. Koe maina ko ia, ko natula, o tai pau. Ka koe o tua koe o ku lotu ki ai Kolisi Kuini Salote. O tua lahi. Nā mau lotu mau tolu ki ai. He koe taimi pene o ata ki whai ai e Kātoanga koe. Ko ia na ne whakaivia ki mautolu. I kai ngata pe, e lava ke ngā hau e whakataha. Ka koe ku lava o mamata ke tale ni te o whawhine. Koe kihi I mea pe o mau o atu. Ka nau toi alu ki nau tolu he maire ua ke whakakakato. He taim whai ngata. Kau kai kia ha mea whai ngata ki o tua o tau hiki ai. Kau Kolisi tutuku. Oku mo ui e tenga nai toho kia te tau he Kolisi. Koe apasia o tua. He koe pāre tua peia e whanua koe ni.
O ikai koe mawhai pe koe paanga ku tukuha panke mo ngahi alea. Ikai. Koe pare tu e whanua koe nia. Koe o tuana e tuku ki ai. E tupo. Pea hawai a Tonga me he whakakolonia ho tau potu tahi. Ke tau tauhi ki a te ia. Pea tene whai e ia mea kotoa. Ko he mea pe ia o whaalawe ki a mere ana puloka i e mau kamata e mau ngai whakataanga. Tuupe e tau whalala a tau tōru. Tene whai e mea kotoa. Ko e pōhiwa e pōni i e ngai whanua muri o kiai ono wheitu o ona e whai ki ai. Kakapau ke whie mao ke whanongo he ngai hiwa mo ngai mea lea maari e Tonga. Te ke mau ia i ngai Falelotu, o ia i ngai kau hiwa mo e tau tō utupu. Oku nau mohu ta re niti. Ta tau pe mo e whanau mo e kau whiwhine o mau whengawe aki i e teu e Centenary. Pea oku ia i amanaki re rei ki he whanonga e Kolisi, he kuhā pe ia i he whiawhini, o tau i heni pia mo pure ako i api ako MLC me sene ko uhi koe ako whakabaha a pure anga kua kamata e Kolisi kuin Salote pia e hoko hoko atu pe ko ngahi tu unga kua tau wa usia kua au kia e alea mo e whengawe aki pia au tau pore ai ka kohai na ne whakawa e matapa ko hai nane omi e whainga maari. Ko toko tahape na e kore ki atu pō. Omi ha whai ako ki Kolisi ko tupo. Pea nane omi ai o malava lava e ako i e whonuani. Ko ia ai kau whiwhine, ko pō e nia o hiva. Ka koe whie vahe atu pē. Ai fuuivi mo e keresi, mo e whai taha wōwonga taha. I e teu e Centenary e Kolisi. Ko e hao me i whē. Ko e hao pē, me he whakahino na e tuku ki e ki i whewhine, mo e ki tāhine Kolisi tutuku, Kolisi kuin Salote. Oku mo ui ono otua. Pea koe mea te puhu ke tau lotu, pea tau i loi o mo uia te tau tōru. Ko ia o kula vai e Kātoanga koe ni. Ko ia na nehanga omi ki mou tōru me ngai wheitu keke. Ke tau whakataha, ke tau whatoe whakamālohi e tau tui. Koe otua koe pāre tu ai a Tonga. Ko ofaat ke te mou tōru hono kotoa, mo tala monu atu, mo e fia i he ofa mo to koni ko mo o mai o lava ai langa o whai koe teu e Centenary o whātu ke te mautor. Fakafeta'i e mau koloa. Koloa ia e Kolisi tuku pea mo e whiohi anga o e ahoni. Ko re whamore atu i he talangataa kua mau whai mo e sea, mo mau kau hiwa na e kai kau he polokalama, whakamore atu. Ko ia, ko e tau polokalama he pōni e pehe. Hiri pe e whakahoha, ko re hiwa o Australia ke whaiha tau hiwa. Taha pe. Pea o ange whainga maarie ke lea ai sea ko Sirio MLC School, Miss Kylie Pryden-Smith, after Australia's choir. Hoko atu ki ai a Fusi Watekini, ko e whawhawhonga o Australia. Pea hiwa pe e taha, wahe kolo, pea tuange ke taurea whakaosi. Toke tā halahingano, tua kolo rohorua, ki mua pa whakamāpa opo ai sea, pa tau haleluia. Whamalo atu.
Ia ki he hiwa Australia, aina e tā kai atua e ku whaihiwa ko Amelia Tonglawa Whitonu. Tā hoko atuin ki he lea me he kōsiri o MLC, Miss Kylie Bryden Smith. Her Majesty the Queen, members of the nobility, members of the diplomatic community and other distinguished guests and officials, President and General Secretary of the Church, Principal and Executive of Queen Salote College, current and former students and staff of Queen Salote College, ladies and gentlemen. Greetings from MLC School, Sydney, Australia. It is a true privilege and honour to be here with you tonight and to be part of the magnificent celebrations of the Centenary of Queen Salote College. As the Chair of MLC Council, I have another number of dignitaries who are part of the delegation here with me in Tonga today. They include the previous Chair, Dr. Eve Saronis, our Council Board Member, Reverend Dr. Jason Kiawa, also a Tongan, the Principal, Lisa Maloney, our Deputy Principal, Melissa Boyd, and a very special lady, Catherine Loy, who's the daughter of a former Queen Salote principal and also a MLC school teacher. Thank you so much for the invitation to be with you. It has been a magnificent day with the start of the beautiful service here this morning, the wonderful royal luncheon, and now this incredible music tonight. It is truly international standard, and we thank you for allowing us to be part of it. The connection of MLC School and Queen Salote College goes back nearly 90 years. So not quite the 100, but almost there. The first official record of our relationship of the college was in August 1935, when Her Majesty the Queen of Tonga, Queen Salote Tupu III, visited MLC School in Sydney and addressed our student body, who showed their appreciation through a great storm of enthusiastic clapping and singing the school song for her. We understand there were several Tongan students at our school during this time as well. The relationship with MLC and Queen Salote College continued when Janet Maddox, MLC school old girl, and she was also a former staff member, appointed the headmistress of Queen Salote School from 1971 to 1973. Her appointment led to further connection between our schools, with the girls in their second last year of MLC of 1972 deciding to support the education of a Tongan girl at Queen Salote College and through her university years. We count many Tongan girls amongst our graduates, and there is another very special girl who's in our second last year of her schooling at MLC, and that is Tiana Lavake. Tiana, we met Tiana's mum when we came out a couple of years ago, and we are now very proud to have Tiana at our school. And she's finishing her last 2 years at MLC in Sydney. And we know that there'll be many more wonderful Tongan girls who will be enrolled in our future years. So although our schools are geographically some distance from each other, it has become most apparent that we share strong connections through our shared Methodist foundations and beliefs. The value that each school sees in music, and I must say that the MLC school students could learn a lot of this from the strength and beauty of your singing, and both of our commitment to the education of young women in an environment where they can reach their full academic potential, express and develop their faith,
growing up knowing they can achieve whatever they put their minds to and become our leaders of tomorrow, and experience the joy of being part of a community such as we see here today. It has been an absolute delight of the MLC School Council to see the partnership with Salote College blossoming. And we are really working hard and really enjoying the time we're spending helping out the Salote School in your pursuit to increase your academic rigour and to increase your pathways to universities for your students. We hosted a very wonderful visit from Her Majesty in May last year when she came to our school, and it was also during that time that our strength of our bond was also strengthened. MLC School also celebrates a milestone this year. We are now 140 years old, and we've had 140 years of girls' education, and we are very proud of that. Our school was founded on the premise to provide a pathway to university for young women, something that was not actually done in those days. And we're very proud that we continue to do that today and work very closely with Salote College to help you do that too. I lastly just wanted to acknowledge the most wonderful hospitality that we've had since we've been here. From the moment that we've stepped off the plane, which was in the very early hours of this morning, we've been welcomed so most wonderfully from the Salote students and staff. We've had a tremendous welcome from Her Majesty, from everyone in the Tongan community, and we have just so thoroughly enjoyed the celebrations, and we look forward to continuing to celebrate those over the coming days. We know that the future that our schools hold is very important to the communities that we all live in. And I believe that God has great plans to continue our work together, to educate fine women with compassionate hearts who stand up for their beliefs and make this world a better place for generations to come. Thank you. MLC School, Miss Carly Bryden Smith. Ko fusi batekini ko itautahaini na kapteni ko Kolisi Salote ko yeno ko fafonga to ai Kolisi Tuku'aho Australia. Fakafeta'i. Kia tu yo nagi o mama. Ene ofata lauhia o faiba tolu. He aho whakakolo a koendi. Pako whakatapu ki he tui o te tongani. Ko te pou ono. Fakafeta'i e ofa e ki. O me kakai ke tataki ki tau tolu. Pe pe whoki e tahi ne princesi ko Nanasipau'u. Te toki lea a mui kau ke ma whoi. Pe moe prite ki ai koe. O kukei ako, ana Nanasipau'u, ia kui ai pe whetoki, whehotaki anga toto. Kahi kai ngalo he mo ui, ai mea whainga mo ui, na ane whai. Ko o whātu au pito, ke Kolisi tutuku, mei he potu ko toa pe, o Australia, right? Mei Melbourne, mei Canberra, mei Brisbane, and Sydney. I just learned from the one who's in charge tonight that she did study in Melbourne and also Sydney. Wonderful. O atu mo ku Fakafeta'i ki o tua I he ofa o me ki tau tolu I he aho koendi. O ko o whātu au pito ke Kolisi tutuku a te whakatapu ma wahe ki a mōtolu. Ka Kolisi tutuku katoa. Kai ki ngata pei Australia, o ki a e tōna he mōtolu me Amerika. Pea pe he whoki ki he Nuku'alofa, ka pau te umisa mea mō kātaki. Pea ku pe o whātu ki he Kolisi lolo Tonga. Ko taimi koe nā kua koe Kolisi,
Na e hanga e he pule a ko, o a ko i ke mautolu i he music. Pea, na e loto ma upea Miss Rowlands, ke o e hanga e a whaha i e taha o whakamelemo katoa e u whaha i koe music ki. Whiawhia au pito au he whanongo ki he i whi. Na ia i taimi o se kua kona u kua aluatu o whaiako i toloa. Ko ka mata ki hau e mea i whi. Mea lele ia. Ka koe anga mahe ni. Koe ngahi brass mea i whi. It's to accompany. O ko pau kātaki. Whamore more. Ka pau tae whiunga ea. O kou ki mei malu o te ringa. Ka koe o se pōni kou turi au pito. Fuu le o lahi. Ai iwi koe. Ai ngahi le ai whi. Ka whangi mo tahi ne kuini. Ka tai koe whakahoripe. Ka kou whia. I e whanongo. Sorry. Ke kau hiva. O kunau hiva tae me ai whi. Pea o kunau whakawhaha. Alu e whakaukau. Ke Kolisi kuin Salote. He na aku whia. Mau sivi, ai sivi hiva. Tai milai. Ko mau a ipu. Ke mau u kalasi. Pea ko ia o ko hau he ahoni. Ke tala hoku ofa. Ane uhuna usio ke Kolisi tutuku. I looked at them. Sorry. Pea pehe. Fakafeta'i ki he eiki. E ne omi ki mō tolu ke Kolisi kuin Salote. Ko taimi koe na sivi ai. Sivi ke hu koe ke Kolisi. Pea na ku whai, pau lawai, ma ue, a sivi koe ya. Pea na eke ke te au. Te ke hu ke Tonga High School, o iai place ka koe, pe te ke hu ke Queen Salote. I said Queen Salote College. That's where I want to go. Why? Ko hina aku ilo. Ko I Kolisi pe e tu'u ki mua ai Tongatapu, ai scriptures. Na e iai ai subject ma vahi ko e ako Tongatapu. O kai ke pehe ia I e Tonga hai. Kai ke pehe ke tukilalo I Tonga hai. Ka koe nau wha musiki. O ko mau si atu mei Kolisi. Nau tu'u I tu'a. Pea mo I tiuta koe he konga koe, I think it was Paul Bloomfield. Koe music en koe na whanonke. Santa Lucia, Santa Lucia. Koe me ea na koe ka nau tolu. Koe music ia ke Santa Lucia. They're not even Italian, and that's the end of their music period. Whereas at Queen Salote College, we had to learn the notes, we had to a whole lot. Kātaki, he kua. Ko wholoa pēsi e te nofo I he wheitu. Nā ko aluki atu. Tā wene me o longa fulu. E ku ako mo e ku whai ako. I kai hatonga. Ke kau Australia kotoa. So I had to use English. And now, mō kātaki ka harepe ko wawhia ki ai. E ki he mea ko ia. Ka koho kuloto mo e ku ofa. Unofo pe e Queen Salote. Ta tau pe ia mo e loyalty. Ai kuini ofa anga tau ofa kotoa. O ku hu ke Kolisi. Na ia Miss Rowlands, koe pure. Pea, na aku saia au pito he mea koe ako. Talupe, e ku keisi mo ea ko ia e ngomātua. I same ua tolu. Ukei deka reka. Kau tau ia so vai kai te umare. Ai mama ri, pe na ua na whai ako. Te tataki au he ngoe lau maui. Ma uai e ku mea. Hoko ki he taimi koe kou ka mata hu he ako. Hoko atu he kau whai ako. Na aku mo ui aki a eki. Pea fia he mau. Ai ako ke fola e eki. Kātaki pe. O kai kewi heni to boast about myself, no. But I'll tell you, I was so happy that I went to Queen Salote College. Ke si e tahine Kuini,
ko I o lunga au. Ko si o tonu hoku mata. Si ha whai ui. Ko o e nau holo holo anga. Na e pe fu holo lahi na e vahe vahe alasi. Tu pe e holo anga. It was precious to me. Pea osi ko ia. Pea alu atu kineri ko ane. Kui MLC I Kuini. Pea mananasi. Hau ke whai tu o kou iai. Ta woki kolo. Kai moa fusi mo tau eva. Ma wo ia. Ka tau e moa. Ma lei paanga taha he taimi ko ia. Ma kai e mea ko ia. Osi kane tataki au. Ma wo ki here uhiwa. Whainga tāka te au. Pekusi o ake whainga. E fo here uhiwa. Ka neongo ia. Na pehe ene mo. Na aku ilo. One day she will rule Tonga. And I was so proud of her. Tupu pe ki maua ia. Ia luan puaka. Hawe tata e ki me tataka mo Tonga. There's connection there. Whai e concert lahi I MLC pana tau o lunga ai. Hawa Gordon Arthur, ko siana o tu la whale. Tā koe kau tau, tā me akau tā lunga, pa tā lunga mo kōtoni, Whakaulu a Nanasi. Pea kōtoni. Thank you, Nanasi. Memories will come back, beautiful. Now, I'll come back to what I should be doing. I'm sorry, I get carried away. Ko ofa atu au pito, mamahi. Ia oate whakatapu mawhahi. I kolisi tutuku Kātoanga. Ai kolisi kun Salote ngang hen I pōko endi. All places, not just Victoria, not just New South Wales, not just everywhere in Australia, they came. Some from America, New Zealand. I tell you, there was that love in our heart. We'll be loyal to Tonga forever. Katau hoko atu. Sorry. Love and gratitude. Gratitude to those of you whose language, your first language, is not Tongan. To some of you who have learned Tongan, I'm sure your Tongan is better than mine. But for those of you who have not, I ask you, it's such a simple language. Learn it. You already love Tonga and the Tongans. I'm only joking. Okay, now, hoko atu kātaki pe. Ko e, o kuia e kawe ingai tolu. Mo koe tūhulu ke o tauhala. Pa kuia e vesi me wholofola, teuta lo no me vahe wahiva, vesi wahiva. O kuia ai rea koe. Koe ngahi me a lilo, o ku asihova ko tau otua. Koe iki peia, o kuia i ngahi me a lilo, o kuia. Ka koe ngahi me a kua whakaha, o ku atau tolu. Pea mo e tau whānau o taingata pea taingata. How rich is that? I thought it vesi goia. Sorry, that was in Tongan. Sorry about that, Kylie. Koe mo oni e mo oni. No, ta tau e pepe koe ha poto, ha tonga. Kau filo sefa mo e ha. A uki he, tumu tumu. E kei ngata pe. He kutau ilo whakakonga I he mama koe. Te tau toki ilo kato kato I he ofa ai otua. I he tau mamata, sio mata, ki hene awhio. Are we perfect? No. Far from perfect. But He loves us and gave His life for us. That's the beauty of it. Koe ngahi, wheha lake o tau fōwai, He forgives if you give them, if you give Him your heart. Okay, tau hoko atu. Koe ia koe ngahi mea ia o kune kiftak kia te tau tolu. Koe ki tokoni whalau maali e no pe ia. Koe ha lewa
ai vahe, whekau aki, mo ku taimi e Kolisi kun Salote. Tamaiki, ake mo tolu koe. Oku tokolahi kakaia o kaike ilo ai whahi. Moni pe ku mausi motua. Kau ke yang pe ho mauloto. Kaike ilo pe ko hai mauto. Ko ulele mai aneu. Ke huhe. Hui ai e kau pule he tamai kata ke o kai te hao. Se ai ata. I ho palo mau whai atu ki muki. Kolisi kun Salote. Ilo e mea o ko mou. Ona ilo aki ke mou tolu. Koe ofa whakatoki lalo. Koe kaunga mea. Koe loto fia. Koe loto tarianga. Koe mea iana ilo iai ki tauto. O koe ki tau hila tau tolo he o hiva Santa Lucia. No. O tau hiva tau tolo e tau uhivi. Mo tau umea koe ha mon kataki. E ngari loa e mea anu. But koe toki ki whainga maari e kia te au. Te whakahoko atu ka mo tolo. Si okfonga. Nā kuhu ke kun Salote kalasi ua. Tā koe kumo ui. Koe mea ko toa pe nā manako pe ki he ako. Koe osi pe e ku wako e ku reisoni. Ta teu awelewa ke e ki tau moa. Tā koe kuhu koe ke he siri he kalasi ua. Pe he whai ako ke tuwha mai mau pepa siri. O ko lotu au, o ko lotu sisu tau moa. Ko ne hau koe le son ko toa pe, o ko top maa kai ko kumau, maa lo sisu ko koe. It's you, Lord, it's not me. Oua na pe he e taha, koe poto e, no. Koe mea ofa ai eiki, it's a gift of God kia te tanto. Some of us have a few gifts, others have one. I mean, kalasi ko toa pe nā kumau, kau mate he whakaamu, ke upoto mai he sipoti. He ko mau sipoti, o whakawhare. Pea koe lele koe, a tamaiki Kolisi whine, o he tolo mo, hāfua e mea nau whai. Ai toki hau pe mau whamiri o ai pe hoki te unga sipoti mo eke ma. O koe whai, ai temi o ke kauai. Ka ke ilo e nau tolu ia. Koe ai temi koe nei o mai ka au, ko uhi ko kuwe e tuma. Koe lele fo i moa. Se pun fo i moa. Moe lele tā ngai. O whakamai, he kou kei mui pe. Moe slow bicycle race. Kau pe he man. And yet, nā whakawheta'i ke eki. Kone o mai kia te au. Ai strength e mea ke. So o kou lea i mene whani ke Kolisi. Ko ke mau tolu kotoa pe ko tau tolu. O si o mai. Ai mea ofa e kia te tau. O mau kātau ki o te momohe. Ki tō taha prene e kurea pau alua. Ki tō rea koia. Maari e uhiwa. A kou kore atu pe te kau whaihiwa. He kou nau whaihiwa i Kolisi. Tau alua tō tiu tai tō loa. He alua siupeli ki Sydney o whaere ki Kolisi. Ka nau hau ke whaiako tuwa. Tuku'aho hai. Tamai ke alu ki tō loa. Ki mahina tō loa. Piau alu ki ai. Maari e au pito ngahi. Hiwa ia tō loa. Kana mea maari e na kai kia hame aifi. Kau sai ni ukai ke nau toi kai mani o ke ko nau kai ki tapu mo e hawhanga ato loa ma ko be le ya fa tau e nau ngai me ai fi mo u me ko ya sai au ki kai ai pe ke ki palanisi kai nga na aku ma we akalas ko toa please I'm not boasting kasio ke anga ko me au fai he fala Kasi wa kasolu kasfa ni mau fitwal na is a lot of apure ke hiki whakalaka. Kana kai ke uwhia maa vai mo kukau mei ti koe ake talasi. So much so, wa koe ke kasi fitu, pia whiri au ke umatapure. Era kai ke usa ia ke umatapure, he ongo mai ho ngā he kau mea, e ko hihi te mau tau hi lau. Ko toki lua mai pia ke ako. Me hoko hiwa, matapure, mo uai. Io, kātaki pena e ki whakatama ki hoko mau api. Kai pe ke usa i au, e mau lau. Ka fulahi tā ko e kau tiuta. Ni ma tā haua tolpa. Ko rea o mai koe ka au ko tāngi ka.
Ka keu, ka hau hea Miss Rowans, te tangi au ke whanongo mai pureke. And yet, I love the Kolisi. Osi koe, ai kalasi. Nā mama loa lo mai ure. E kalasi ono, mama loa lo mai ure, kalasi wani. Nā iai e whiwhine o mau te lai. Nā lekot, e ne mama loa lo mai le. Nā e mua au pite i au. I e pese te mahalo, e whitu walu. Nā e break it out, me pese pēe te au, pau kei tu wai. Kai wapoto i au. Koe uhina ku whalala o tua. Osi, ai kalasi wali, e he tahiwa. Se hi wā no. First, speak to the microphone. Please don't laugh. The microphone. O kai peke nā ngongo ina. Koia, te au alu lewa ke tupou hai o nau hanga hu. Tau alu ke tupou hai o nau hiki whakalaka au. O kai ke whai intimate kau alu ke leaving. Pea mau e kalaskoia. Pea alu ke matric. Pea mau e kalaskoia. O mau mai a sivi ki meripoana. Tama e Dr. Wood. All my girls. Na kai ke rau ma first class ona. But here's little Fusi from Tonga. You know, we only had little one textbook of Australian history. We had to share. And yet, the Lord gave me this honor. To have first class honours, and I came to Melbourne. Only have 1 minute. Oh, don't worry. Anyway, ko e whutala atu, Kolisi lolo Tonga, tui, pia tui malo. God is alive. God loves us all. Pia akune oato mo ngai tareniti. Do the best you can. Not just so that you can get this and that and the other, but that you go through what the Lord has mapped out for you. Have it in your heart and take action against it. For it. With it, I am so sorry. Mahalo pe ku si fu loa. E ku me ako ni ku uta. Oleva ua te na iko toka. Now. Yeah, okay. Ko e ngahi story tamai ai e lau ke story ke Kolisi e ke ka mea na ke lo tonga ho ako. Mani. Ko tala ke kalasi, he kalasi ko na ukau ki ai. O ate mo ko ako no ma una fie kai ama pe ko pa. Ko mo tolu ko e o tafu e ai haka. Ka pa mo ho pa o mai ha tau me kai ki hen ke to ki tu fa. Pe o mi leva ai me kai. I whakamalu, e kau whai uike. Me a pango ko e tiutai a ko ia, na e hau mo whiwhile pālangi, o kune hau ka mo e tampua ko e a koi, ai ke mo ui lei mo e haisini mo. Pea ko e whia na e uho, ko e whia e mautari ko e, ke whi mo hua e tiuta mo e pālangi, ki tu amo e fu tampua. Ko sio atu a tiuta ne kai gano whakamalu, o to o mai, a si I whakamalu koe, o kuia e whodua me a kai koe, na e hau mo I kau whai ui. Koe ne maupe koe he tiuta, o ki ilo mi, kātoa e mani o ke, o si aluhi whai pe si ano. Koe ngai si mau, kai pehe pe o ta mai whai ui. Ha we, te manga mo ua ko ta te tau ngā ue I pe. O te tuan kai te tau ngā ue I kātoa. I love the college, and I love the people, the collegians, and even the ones before, after, and during. Kolisi Salote. Take everything to God. He comes first place in your life. Te whakausi ake, a same te au mātolu. Fakafeta'i hoku lau maari e kia siova. Mo ia ko toa pia ia te au. Fakafeta'i hono hua whama oni oni. Fakafeta'i hoku lau maari e kia siova. Pea oua na ngalo. Oua na ngalo. Ene ngahi me a ofa fuli pe. I'll switch to English. He forgives all our sins. Okay? He forgives all our sins. He keeps us alive. He keeps us alive. He blesses us with love and mercy. Okay?
that God is loving. He is loving, and He loves you all. Hange, as high as the sky is above the earth, so great is His love for those who honor Him. As far as the east is from the west, so far does He remove our sins from us. Oh, praise the Lord, my soul. Ako tutuku, mo e ako lolo tonga, ko mate o fatu. Ko mea ko na mu fowai, na fowai. Fakafeta'i ke eiki, e tau a e pona. Fakafeta'i ke eiki, i langa. Ke tari tasi, ke tari e tahi de kuini, e whakahoha na e whai. Good luck to you all. Whakamalo atu, ko kore mua ke oange whainga maari e koe ni, pa mai rea whakaosio e pōni. Toke tā halahi ngano, hiri ko ia, whamaupo opo e sea, whai e tau haleluia, malo. Ia, pa mawava, tauwhia e talupite ke ongo atu. Ko e siuperi o e Senituli kua hoko mai ke tau hiwa Fakafeta'i, pe tau toi Fakafeta'i. Mō mawava ki a Sihova, hiwa ko looria ki hono huawha. Ai tāpuha, ke I mā oni e ne whaunga, o ou ai langi mo e Fakafeta'i, huelo hono sika I nā, ko e māmaia o e Senituli. Ko e whetapa ia, ai ongo antema, o kulawa mai bea mo e kauhiwa, a Aotearoa I he pōkoeni. Ko e talafungania o e Senituli ko Sihova. Ko e mama, ko e huelo ia o e Senituli ko Sihova. Te ukore peke u whakatulo watu, pe u whakamalu atu e ngai tala whakatapu po o si, ka u whakamonuho koloa, pena e whaunga whewhe, pena e hau mei whe, ke kau e whine motua tuane, I he polokalama mahu inga o e pōkoeni, pea ko ulau mo e tāpuaki. Ko e Fakafeta'i o e pōni o tolu, Fakafeta'i he tau kau, Fakafeta'i he tau wau mai, Fakafeta'i o tau kau I he Centenary o e Kolisi ko Kuini Salote. Kawa e whine motua ko e ni, pea ko uwhie tala loto, ki he whanonga ai whine motua ko e ni, I hala whanonga o e Centenary o au mai ki he Kātoanga Fakafeta'i ko e ni. Ko e whine eiki, ko I laisane, helu mo e whangu, pong siu whanga. Nai ako I he Kolisi, I he tahiwa tolvalu, ki he tahiwa whanima. Mui mai hono tau kete, ko mere pong siare, whaeia a kane siare na I tiutalahi I he Kolisi. Ko e whae ko e ni, na I loa pe ia I tua. Ngawe ko toa pe e Kolisi na I whie mau ke whai, ko ia na I nima mo wae, kai tukuanga e toe ngā, ke nau I loki ako. Fakafeta'i, ko e kete koula ko e ni, na ne o mai ai, ha whanau e toko walu, ko e tangata eiki, ko te vita tua kolo si whanga, mea mei pere hake. Ko e whine eiki ko ne whanonga, mei ahau ki kolo vai, hiki mai ki te ekiu, hau mai ki holonga ki a kapkawa, pea mui hene me hiki tanga ki kolonga, ko tui pulotu maama. Ko anga ia e whanonga ai whae ko e ni. Whanau e toko walu na e oange ma ai whae ko e ni. Ngau e mo ua pe I tua. Toko nima ia ki mautolu ko e kau whine, pea na e whika uluaki, whika ua, whika tolu pe ai whiri, ke mahu ke Kuini Salote. Mo mua mai a sen lātu, hoko mai a lawe lua pongi, na e hoko koe whaiako. Pea hoko mai, pea mui mai he kuongi te ina, ko taiana na wuso, pea molowina. Whanau ai whangatonga ane, nau fōko toa mai pe, ki he Kolisi Kuini Salote. Kau mai atoa kase, folola, halahingano, lati, siufanga,
o mau alu koe tau tangata eni hono nima mi he ke te koula koe ni o nau lolotonga i he Kolisi ko Queen Salote. Koe kuako koe i he Queen Salote, tuku ai ako, ko fau mai ki he market tala mahu, na e nofo whaea he laisima, hanga koe ni ki he Tonga Development Bank. Whakatau ai e ne kofkol kālu. Koe mea ena e to tongi aki, e kuako i he Kolisi Queen Salote. Koe kuako koe ki api, alo e whankita mai ki ia o whae nau wako pe te nau wainga. Ko mui o ki tunga ane ko sila siufanga, mau ki uta. Tai lai si, lai niu, lai polata. Pea ko au ko hok whatongia, koe pake lai huluwhe. Koe hui koe kofu koe o kofu kalu, o kuai a kalasi koe maanu. Pea o kwhie mau a lai huluwhe ia ki he kofu koe ia. Fakafeta'i, hange koe lawa e himi, koe kele e, pea ka halahia, ko hai e ne lau ai koloa e mau meitai. Hanga e o tua ia o whaka koloa ai o seni o holonga mo alaki mo malapo, aki ai kolukalu, moe to'o, moe limu, moe umana, lawa e totongi e kuako. Koe ospe kuako, kai ki toi loko ia e kolukalu ia. Ka koe Fakafeta'i, koe kamata anga ia, ai hala whanonga, ai ki unga koe ni, ki he Queen Salote. Koe Fakafeta'i anga ia i he haoni, o koutuu, o whakafofonga, ai konga ia, i he tāki riku, tāki whanga. Kai ki ngata pe he whae, ka kono whanga te hina, whanga tonga ane, moe ngahi tuunga whare, koe uhi koe nau tui, whainga pe, i he whanonga, he koe unga e lava pe o kakamo unga. Hua e Fakafeta'i, ko Fakafeta'i, koe uhi koe Kolisi ko Queen Salote. Ulaki kamata koe ai fotu o Queen Salote, na e fie mau ke a koi, taha o ngahi koloa fufua e api ako, koe ke tohi he silapa. Koe whewhine kotoa pe e osi pia me he Queen Salote, uluaki, fie mau ke ne apasia o tua. Ua, koe kau whewhine, o nau mo ui, loto tō. Tolu, i longa peha mea e whai e he Queen Salote, ke ne whakakukafi i he whatongia i he tapakotoa pe o e mo ui. Nā ku tohi ai tokoni ki ana hau alofa ia ko loto, i he tohi o tohi historia ki he konga hono ua o e tau e nima noa o e Senituli. Nā makamata i he tala i whare, ai tiu talahi ko man whaupula i he Kātoanga ai siuperi ko ula o e Kolisi ko Queen Salote. Koe tala i whare koe a man whaupula nā ne pehe. Kua teu i o fuuma teu ai whewhine, ke mama ahono atamai, kono lau maari e o ku hulungia, pea e hoko ia, koe mama loa ki he halafononga, pea e toki ie a me iai, ai mo ui, ai whewhine Queen Salote, ko kalaisi ai mo ui. Whainga maari e o kau i he ulak fomu ni mai Kolisi, taha ia e misi ai pure ako e taimi ko ia ko mispot, te ke ie ako, ke tau au ke whakasifu whakawaha pure anga. Pea nau monu ia ke ukau i he fofua fomu nima ai Kolisi. Na e whai ai whakakukawhi, pea whai ai lelei taha ke whakahaungai, ai whalala he koe paionia o kwhie mau ke te teu ko uhiko ki nau tolu o nau mui mai. Fakafeta'i ia e ahoni. Na kai ngata pe ai totolo ai ki unga i heni, kai hoko atu ai whei ngā ki mūri. Whai ai tohi, o i whakatotolo ki he toke tāwhilo sefa, to e whoki mai pe ki he lai hulu whe, ngoi ki matai kolukalu, o whai ai o tohi, o mau, ai whakailonga koe toke tāwhilo sefa. Koe ahoni, Kātoanga e Centenary, koe ai toke tāwhilo sefa, e wongo fulu maa ua, ai Queen Salote.
Koe nau tala loto. Ma alo e toko naki. Ma ho mau atamai. Koe poto kehe. Ok mau ataki ai. Pe mau rea o pehe. Jisu. Ko koe pe koe mama monia. Whahinga poto kehe. Koe huelo ia. Koe ia ai konga. Oe Fakafeta'i. Oe pōko eni. Koe au ke tumutumu e ako. Koe totolo ai ki unga kuin Salote ki he mounga. Koe ni pea e tala loto. Ma alo pe mo Jisu. Ke ne whakakoloa pea whaka. Lawei pe ai fine eiki sea o e Kātoanga e pōko eni. Te ke a o tau e whangofuru. Ai whangofua ke whaifekau. Ai kau whewhine. Kume ia o ke whangofuru. I Kātoanga e tau Centenary. Ai kau whewhine kuin Salote. O na wau ke lakanga koe whaifekau. Tā puaki ia. Fakafeta'i ia Kolisi kuin Salote. Koe ke ngata i he ako. Ka koe teke o e lotu. Ko tā wau ki ai. Fakafeta'i whakaosi. O e whiafi koe ni. Koe hui ko Aotearoa. Whakalahe kere o Tonga. Pea mau monu i ai. Mau lava atu. O nofo whanua. Me he kau ngā api koe. Koe whakalahe o Tonga ni. Koe lau koe e mau punake. Te mau toki whanongo ki ai he toko naki. Kua lau tai whanau tama e Kolisi kuin Salote. I he kolope pia motonga. Kua nau alai sia alai kolonga. Koe ngahi lou hii. Koe kau fita. Koe ia Fakafeta'i Aotearoa. Hono whakakau ki mau tolu. I he Kātoanga pia moe monu ia o e Kolisi kuin Salote. Koe mau punake ko mele suipi lātu. Koe ia na e hoko hake o whetongi a mele ana puloka. Koe tokoni pure ako whika ua ia ai Kolisi kuin Salote. Tahiwa walu ono na kamata ia e fuafua muono ai Kolisi kuin Salote. Ko mele suipi whakatawa ai punake, ai ako tutukua kuin Salote, na heo koe whai ako whakalasi. Ai whanau, ni koe ngahi lou hii, oku whita pe. Katala noa ki he mau hiwa, koe mau ante ma, na e whatu. Pea whakawhasi, pea whakanota, e ki matāpure ko ilaisa na vovo, isa me i pere hake. Toi hale vaia. Mo whanongo pe ki he kauhiwa, o nau tatangi pe hangeha kapakau tatangi me he wao mapa. Kou tui te mo toi whanongo ki ai, i he toko naki. Ka koe Fakafeta'i, ai hohoa maari, ai whau pia mo e taanga. Koe talafungani o e Centenary, ko Sihova. Koe huelo e Centenary o mama mai, ko Sihova. Ko tau whekawia me niu wākai. Pea me ite ai, pea fie, whine ai e mau tahine whahiwa ahine hina. Sistou tai vei tuna. Koe uhi, he koe pioneer, ai fuafua ka wifi, ai Kolisi kuin Salote, i he tahiwa wha. To historia moni pea Aotearoa ia. Koe mau Fakafeta'i ia, he mau kau. Koe whakamā opo e whiawhini, uluaki. Toi pea ngai houa pea tau hoko atu ki he mafua ai ata e tau whanonga he ua o Centenary. Uluaki ko Fakamanatu atu. Oua mua, neongo, hapotu o kuke iai itongani pe i murini na ngalo ko haikoe, ko hau mei whe, ko aluki whe, ko ia tene tala, ai whiwhine, kuin Salote. Ua, tau muae nai whakaongo mai mei ni wakai. Koe teu i o whiwhine kuin Salote, kai koe a kōpe, ka koe teu i ke kakato. Teu i ke kakato, pe au pe atu. Kai ngata he ata mai, kai pau ke whapapau i he taimta tau pe, o nau mo ui whakatō ki lalo.
Pea whai, ai whatongia i he taimi kotoa pea o whakakukafi, ko e uhi pe ke lang i ai eiki. Ko e Tukupa ko o e mau antema o e talafungani. Ala mai eiki kia ki mau tolu. I whaaki mai eiki pea whakafo'ou ki mau tolu maau. Ko e talafungani o e Senituli ko Sihova. O mai ai pōpō aki ofa mi he kautau reka me Aotearoa. Tupoutua na e toki Kātoanga i hono tau te au e ngai ako mariu atu. Siosiana helu o ki aiba mo Miriam Saafi. Lava mai a kalolaine fotofili la tu tama la vulo Evaline ka uma a la umano. Isa mui mai pea mautai marie i he lototo a maasela kala niwalu ke ne kau mai i he mau whaiva. Te mautok taalo atu he toko naki. Pea ki mou wakai mai pe. Koe ki lai hulu fe, ko i kai ke kei kolu kāluia, ko au ia kristala. Tuhaka nge kau hiva nusila. Nau pine lai hulu fe. Ko i kai ke kei olo pereki pe mo silva feni. Ko hanga he Queen Salote o te kei ai ki lai hulu fe. Hau ia ke kristala. Ko i tāpu aki a malo au pitu. Pea o kou tui tā hine Kuini. Koe pōre, koe ose Centenary pea ha. Tau teke ke au ki he kristala. Koe tuku mai ia alangi ko he vani peuk toe ke hoko atu kia he tau whanonga. Lewa e malanga. Kau tatau atu. Kau whoki a ki hoku hōwhanga hau. Ki Aotearoa ko si oto whanua mat. Isa. Mate mai e kutupu a. Kuoaka, huri, homa mafutefua. Queen Salote, si oto taurewa ki he pā angangalu. Ngata e rea, tua whaati. Motok ni mai aki toke tāhala he ngano. Koe ni toki whaosi atua e lea ki mua pia whaosi atua e sea. Fakafeta'i ki he iki ko koloa kua tō o tau inasia i he pōkoini. E tau whoki moia whiwhine Kolisi tuku ke aonga i he mo ui pia moe ngāwe. Whakamalo ki he kau whakahohaa ko toa pe o e whiawhi koeni. Pe au pehe e nou ai hiva, e nou ai e ngai whakahoha a. Ta koko whakanou ai hiva kai toi whakaloloa e kau whakahoha a ia kore whakamore atu. Ka koe mawhana ia o e Fakafeta'i. I want to say thank you to Miss Kylie Pride and Smith, Principal and the Vice Principal of MLC School. Board members who accompany you, and the rest of all our guests from overseas, I want to say thank you for being here with us tonight. For our Australian guests, the group who led our choir tonight and our Falelotu tonight are the Ex-Stidents Association from Australia, from Sydney, Melbourne, Brisbane and Canberra. Kai keu toi whakalolo au, ka kua tō ai koloa, koe whiunga ia, ai whakahoha ai sea. Te tau tutukua ki pēa Fakafeta'i, kua tau kamata mo ia, he koe kanoloto e Fakafeta'i, koe talango fua. E ilo ia Fakafeta'i, koe tau whai he loto fia mo loto lelei. E Fakahōifua e Fakafeta'i, ka whai he laumari o e taha. Whakatawange koe laumari ea te tau tutuku aki he pōkoeni. Pea tūpe ki he eiki o e Kātoanga kua tau kamata mo ia ke ona e langlangi ai whakamalo ia i he ahoni. Pea whai mawaipe. Tau hiva, ai hiva whakatahataha
hiri ko ia pa tau whakaongoa e tau himi, pia tau whakakato. Malo.
ana fifita o tai na le tataki e hiva o e hallelujah ko ia a Beethoveni ai ko Mount Olives ka ko e whaosi e himi ko tāpai ta whangpo motulalo ta hai ka o Kolisi tuku pe maka ngau e tutuku e Kolisi himi tuku Ko e him Fakafeta'i e tau tutuku aki e tau ngā aue e whiawhini ko himi ni mangeau walungo fulu. Oi te whiu a whē i hono lau ki e whae a sisu ki au. E ne tuku pe alangi o ne hifo ki mamani. Oi te whiu a whē i hono lau hula mo ia ke fua e kuhia, ke vete ange au mo tauhi mau. Hula mo ia ke hifo o pekia, ke ualu ki he langi o nofo mau mo ia. Pea ko e kelesi a igi ko sisu kalaisi, pama ofa ai o tua, whiohio e laumari e mā oni, ke te tau tolu ko toa ia o whai peo ta ngata, e meni.
lava ka katoa I peia o e pōhiwa Fakafeta'i. O e whiawhi urua kieni o e Kātoanga. O e Centenary. Ka ko e tau ia te au e Kolisi ko Kuini Salote. Whalanglangi he whiawhi ni ko e taine Kuini, Kuini Nanasipau'u. Ka ko e Palestinian o e kautaha ko tutuku ko ia ai Kolisi ko Kuini Salote. Tau kau whakataha tu ai he whakamari ngai kauhiwa mari e. O mea mai ki ai tau whanonga polokalama ko ia o e whiawhi o e aho ni whekita whiawhia bea mo sela watekini tahine Kuini bea mo kinau tolu na e toko whatongia e whoke sea o e whakatahaanga o e whiawhi ni whai whikau wala mo palo whainga maari e tau kau whakataha tu ai he whamafola o e whiawhi whakakoloa koe ni Peke koe kakato ia e polokalama, natu I peu hoko atu e polokalama, auhu, hoko atu e ngahi polokalama te tau mui atu ai pe ai, kamata pongi ape. Ai ko tuko ngahi polokalama ka pongi. Lere pembe pongi ke he whiawhi ke he pouri, ngahi polokalama pongi e tau whaiki ki ai pe ia, alotonga e tau whanonga, e whoki ki he tonaki, e mo e sāpate, e mo mui mai pe ai ngahi hoa ilo, tau mafa. Ai hoa tau mafa o e Kātoanga te tau kau whakataha tu mo ki mo tō. Whai whatongia o e ngahi o wau mo ngahi Kātoanga. I ngau e whakataha tu ai pe ai Broadcom, FM Valfit.5, Broadcasting, pe whoki hele te o mo e television e Tonga. E tau ngahi timi, o kunau I he ngahi tawhaki ko toa pe oku whakahoko ai whamawhola. O ngahi Kātoanga. Wau, te tau te hoko atu. Mui he ngahi polokalama. Au no whamafola atu. I he tatau pe he retio FM Valfit.5, retio Tonga. E whoke tau ngahi live stream, Broadcom, FM, Valfit.5 Broadcasting. Tatau pe he Facebook, mo YouTube. E pe whoki he Tonga Broadcasting Commission live stream. Tau kau whakataha e whai whatongia. Ka koe tau kau whai whatongia me he Falelotu Centenary me Salote, e whiawhini, e whaita, kia ia Aripati Kisina Junior, e whoki a Whiria Paea, ko Wepirea Junior, tupou lea, mesa ke whahamo ki oa, pea mo e tau timi me he TBC, ko au meri e lau manu. Tatau atu me Salote, whai whatongi atu he ni, pea mo ulaki mata moala, e whoki ki a Majesty kawapalu fasi. Te tau toki hoko atai pe toenga, o ngahi o wau mo e polokalama e Kātoanga. Mei he Falelotu Centenary mei Saione, ko au meri e lau manu, mo mea.